Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, notre recette, c'est un antibiotique naturel hyper efficace pour la toux, qu'elle soit sèche ou grasse. Cette recette est testée et approuvée plusieurs fois par moi-même. C'est une recette qui nous a étonnés à la première utilisation. Hyper facile et vraiment trop efficace. Bon, vous pouvez tester vous-même et me laisser un commentaire. Allons-y pour la recette. Alors là, j'ai pris une râpe parce que si vous avez un petit hachoir, ce serait mieux. Moi, je ne l'ai pas. Donc, j'ai pris une râpe à trou fin. Et là, j'ai un petit morceau de gingembre frais. Donc, moi, je ne vais pas l'éplucher vu que je l'ai acheté au bio. Et la peau, elle contient beaucoup de bienfaits. Je l'ai lavé. Et là, j'ai pris 2 grosses gousses d'ail, voilà, que j'ai épluchées et lavé. Donc, je vais râper le gingembre. Je termine et je reviens vers vous. Voilà, le gingembre, je l'ai râpé, le morceau de gingembre. Et là, je vais faire la même chose avec les gousses d'ail. Comme je vous ai dit, si vous avez un petit hachoir, vous mettez les deux dans le hachoir et vous râpez finement. Là, j'ai fini les gousses d'ail et je reviens vers vous. Alors là, j'ai fini de râper les 2 gousses d'ail et le morceau de gingembre. Je vais prendre un verre de 250 ml et je vais mettre ce contenu de gingembre et d'ail, soit haché finement, soit râpé finement. Et je vais remplir d'eau bouillante, vraiment bouillante, comme si je vais faire le thé. Je remplis ce verre de 200. La quantité que j'ai faite moi, c'est pour une journée. Je mélange. C'est de l'eau vraiment bouillante. Je vais couvrir mon verre. Voilà. Et je vais le laisser infuser pendant 10 à 15 minutes, le temps que le mélange soit vraiment tiède. Et je reviens vers vous. Après 10 minutes d'infusion, j'ai pris une passoire, une petite passoire, et je vais égoutter ce mélange dans un autre verre. Voilà. Et là, contre, il faut bien presser sur ce mélange pour faire couler tous les bienfaits de l'ail et du gingembre. Voilà. Donc voilà. Ce qui me reste moi, c'est juste ça. Alors, là, j'ai eu une préparation pour une journée. Il faut boire la moitié le matin et la moitié de ce verre de 250 ml le soir avant de se coucher. Le résultat est étonnant. Étonnant, vraiment étonnant. Si quelqu'un a la toux, il n'a qu'à tester et me laisser un commentaire. Par contre, les gens qui veulent bien booster encore cette recette, ils n'ont qu'à faire le soir, en association avec ça, une inhalation avec de l'eau bouillante dans une casserole et de l'huile essentielle, soit des plantes, voilà. Donc ça se vend même dans les pharmacies. On met quelques gouttes dans la casserole où il y a l'eau bouillante et on couvre la tête avec une serviette.
On laisse respirer pendant 5 à 6 minutes, une fois le soir. Donc pendant 2 à 3 jours, vous n'aurez plus rien. Mais même cette recette sans l'inhalation, ça donne un très bon résultat, meilleur que les antibiotiques. Je vous confirme, c'est testé et approuvé par moi-même. L'huile essentielle que j'achète moi pour l'inhalation, que je mets pour l'inhalation, c'est ça. C'est un mélange de plantes naturelles. Ça se vend dans les parents. Et vous pouvez mettre les plantes directement dans l'eau bouillante. On arrive à la fin de cette vidéo. Je vous dis au revoir et à bientôt. Par contre, une petite remarque. Le mélange qui reste, pour le boire, il faut le réchauffer. Il faut le boire soit tiède, soit chaud comme du thé. Voilà. Merci d'avoir suivi cette vidéo et à très bientôt.